Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Reyhan. Bugün sizlerle birlikte mikro solventsiz su bazlı yapıştırıcı ile slime yapacağız. İsterseniz hemen yapımına geçelim. Kasemiz, yapıştırıcımız, karıştırmak için bir kalemimiz, simimiz çünkü Elsa slime yapacağız. Keçeli kalemimiz ve boraks suyumuz. Suyu unutmuşum. Onu da getireceğim birazdan. Arkadaşlar suyu şimdi getirecektim. Hemen bunu kapağını açalım. Yapmaya başlayalım. Ben bunu bizim kırtasiyede uzun zamandır vardı. Tabii ben daha yeni deniyorum bunu. Şimdi çıkana bakar mısınız? Ben bunu önce sıkıp geliyorum. Arkadaşlar ay çok pardon. Ben bunu az önce bütün su yapıştırıcıyı döktüm. Şimdi bunun içine su koyacağız biraz. Ben hemen su koyup geliyorum. Koydum arkadaşlar ve iyice çalkaladım. Şimdi bunu dökme vakti. Şöyle tamamen. Tam yapıştırıcı kıvamında çıktı. Birazcık daha dökeceğim. Döküyorum. Arkadaşlar yapıştırıcıyı kaldırdım. Şimdi bunu iyice karıştıracağız. Çok bir kıvamı var. Bakar mısın? Sanki slime oluyormuş gibi böyle elime. Yani o yüzden katı bir kıvam var. Bir de çok özür dilerim. Çok ama çok az tıraş köpüğü ekleyeceğim. Gerçekten çok fazla ekleyemeyeceğim. Çünkü Elsa slime yapacağız. Kıvamını iyi tutması gerek. Çok dediğim gibi az. Saniye. Şu kadar falan. Biraz beyaz olsun çünkü. Çok az beyaz olacak. Sonradan maviye dönecek. Şeffaf bir mavi olması lazım. O yüzden böyle değişik bir renk. Sanki zıp zıp rengiymiş gibi olması lazım. O yüzden koydum. Bir saniye. Arkadaşlar azıcık daha ekledim. Şöyle göstereyim. Şimdi bunu ince karıştıracağız. Gerçekten sponjenin kıvamında gibi. Çünkü zaten biliyorsunuz çok katı oluyor ama biraz beyaza döndü sanki. Yani bir şey olmaz benim için. Böyle. Bu iyi gibi. Tamamdır. Şimdi rengimizi açıyorum. Şöyle rengimi açtım. Bunu çıkarmam lazım. Yani bunu çıkartması da çok zor olduğu için bir tel tokadan yani tel toka değil de şöyle bir tokadan yardım alacağım. Şunun bir tanesini dökmem lazım. Tamam çıktı burada. Hemen çıkıyor zaten yani hiç merak etmeyin. Ya bir de bir şey söylemek istiyorum. Bu keçeli kalemi az kullanmanız lazım. Yani şöyle göstereyim. Benimki de böyle. Şu tarafını kullanmıştım. Buradan koyacağım. Çünkü çok koyu bir mavi olmasını istemiyorum. Normal mavisini zaten ben bitirdim. Biraz koydum. Bakalım nasıl bir renk alacak. Ve süper bir renk aldı gerçekten. Çok azıcık daha şu tarafından, kullandığım tarafından açık renk geliyor çünkü oradan. Şöyle. Bir damlacık daha. Tamamdır. Daha eklemeyi düşünmüyorum. Çok güzel bir mavi oldu zaten. Bir saniye. Ay. Şöyle. Tamamdır. Şimdi bunu koyacağım. Bunu iyice karıştırıyorum. Ben şunun ağzını kapatıp geleceğim. Evet arkadaşlar yaptık. Şimdi simi sonunda mı koysam bilmiyorum ama sonunda koymayı düşünüyorum. Şimdi borakslı suyumuza geçelim. Şu kenarında biraz kalmış tabi. Slime. Biraz slime kalıyor zaten. Yani slime diyorum tıraş köpüğü. Şimdi bir damlacık koyduk bakalım. Kıvamına gelmeye başladı zaten. Şimdi 2 damla koydum. Ve yavaş yavaş kıvamına alıyor. Gördüğünüz gibi.
3 damla koydum şimdi. Bakalım neler olacak. Şöyle slime'ımız olmaya başladı diyebilirim. Olmazsa birazcık tutkal ekleyebilirim. Ama işte sarı ve beyaz var. Şu an bütün tutkallarımı harcadım. Yarın alacağım zaten. Ama güzel olacak galiba bu slime. Bakar mısınız? Oldu bile. Ay çok ses çıkarttım. Cam kase ya. Şöyle. İyice karıştırıyoruz bunu. Kıvamını alana kadar. Evet, daha fazla koymaya gerek yok. Çünkü zaten hemen kıvamını aldı. Bakın. Çok güzel oldu. Ben bunu çok beğendim yani. Bu slime'ın rengi de tamam şeffaf. Birazcık fazla tıraş köpüğü koymuş olabiliriz ama bir sonraki denemelerimde inşallah güzel olacak. Ve çok güzel oynaması. Çok yumuşacık bir slime. Çok azıcık daha eklemek istiyorum bu haksızsa. Bir damlacık daha tamam. Çünkü biraz yapıştı elime. Galiba elimde krem yoktu. Evet, slime'ımız oldu. Tabi biraz yapışıyor elime. Losyon sürmediğim için. Evet arkadaşlar, isterseniz oynamaya geçelim. Arkadaşlar slime'ım burada, simim de burada ve vücut losyonum da burada. Hemen elime biraz losyon süreceğim. Şu kadar bir şey yeterli. Fazla sürmek istemiyorum. Çünkü ben fazla krem sevmiyorum zaten. Ben bunu elime yedirip geleceğim. Evet, şimdi sürüyorum elime. Tamamdır. Şimdi hiç yapışmayacak. Şöyle kollarını da süreyim. Hiç yapışmayacağından emin olabilirim. Tabii biraz kıvamını yaptım. O yüzden yapışıyor galiba. Çünkü ben hiç kıvamına bakmadım ama gerçekten slime harika. O yüzden birazcık daha var aksesuar. Şöyle tamamdır. Artık yapışacağını sanmam. Şimdi diyeceksiniz ki burada ne yazıyor diyeceksiniz. Zeus yazıyor orada. S de şurada. Gözükmüyor. Silindi. Sabah yazmıştım. Şimdi hemen simimize ekleyeceğim. Açabilsem. Bir saniye arkadaşlar, ben buna sinir oluyorum zaten ben bu sime. Yani sime değil de kutusuna. Ben bunu açıp geleceğim. Açtım arkadaşlar. Bugün bu arada biz kuzenimle slime yapmıştık. Bu Elsa'ya çok bayılıyor. Deri slime yaptık ama videoyu çekemedim. Onların evindeydik çünkü. Çekerdim de kuzenim uyuyordu. Küçük kuzenim de var. O yüzden çekemedim. Şimdi bakalım neler olacak. Of ya, çok güzel. Şöyle. Tabii biraz her tarafa yapıştı şimdi. O kötü işte. Yapışması çok kötü benim için. Yapıştı bile. Bakar mısınız arkadaşlar şu slime'a? Yani o kadar güzel ki. Şöyle göstereyim. Parıl parıl parlıyor. Daha bir açık mavi de. Burada biraz değişik mavi gözüküyor. Ay o aynı. Aynı mavi. Tabii bu kamerada biraz canlı gözüküyor. Aa. Bir saniye. Tamam. İşte bu slime'ı ben çok seviyorum. Yani daha yeni sevdim. Çünkü yeni yapıldı bu slime gerçekten de. Ama gerçekten çok güzel oldu. Yani ben buna çok bayıldım. Çok güzel de ses çıkartıyor. Şu an küçük olduğu için fazla çıkarmıyor ama. Evet, böyle bir slime. Uzuyor bayağı da. Yani bu böyle. Evet arkadaşlar, videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.